Greater Tipraland haya khe Tiprasani manthaino sanwi Delhi Jantar Mantaro thangjak lukurokno support khlaiwi khorang tisakha 46 Surmani lukurokbo. Durga Chowmuhani o sitting demonstration achuklaikha. Aro manjakha Central TWF ni adongjwk Mary Debbarma, Khowai Political District ni Secretary Noresh Debbarma, Khowai Political District ni Secretary Gupta Narayan Debbarma, District Vice President Narendra Chandra Debbarma, Surma Block ni Vice President Shanti Debbarma, TWF District Secretary Taposi Debbarma tei Social Worker Pranojit Namasudra no karwi Khowai Political District ni YTF Secretary Topon Debbarma tei dal bidal bedekni adong song. Nai tongni choyatwi khe Tiprasa Exclusive. Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Chini Greater, chini Greater Tipraland maisak chini choba cholinai. Cholinai, cholinai. Eke choba cholinai. Cholinai, cholinai. Chini Greater Tipraland marinai. Marinai, marinai. Eke choba cholinai. Cholinai, cholinai. Eke choba cholikha. Cholikha, cholikha. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ke. Bubagra ke. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Sramnai, sramnai, sramnai. Sramnai, sramnai, sramnai. Sramnai, sramnai, sramnai. Cholikha, cholikha, cholikha. Cholikha, cholikha, cholikha. Cholikha, cholikha. Marinai, marinai, marinai. Marinai, marinai, marinai. Marinai, marinai, marinai. Cholikha, cholikha, cholikha. Cholikha, cholikha. Cholikha, cholikha. Long live, long live, long live. Long live, long live, long live. Long live, long live, long live. Marinai, marinai, marinai. Marinai, marinai, marinai. Cholikha, cholikha, cholikha. Cholikha, cholikha, cholikha. Bubagra! Bubagra! Tipra Motha! Tipra Motha! Tamo bagwi tini norok oro kuthum laikha? Belai no hambai media person rokno. Chwng tini tamoni bagwi oro kuthum laikha hinkhai, sara Tripura ni borok chwng jotono saimano thanai 2 tarigo chini Tripura rajyoni joto chini Tipra Mothani warriors rok, TWF, YTF, Tipra Motha, chwng bebagwino chwng Delhi o, Delhi Jantar Mantar o thangjak, je borok thangwi ah jaga sitting demonstration, abono ruksaroino borokno chubana hinwi bo chwngbo tini oro chini ah Durga Chowmuhani RD block ni under o Durga Chowmuhani ni prai 100 meter hai chalo chwng National Highway Road, bo highway road o chwng jara je chini thangnai Delhi o borokno chubanani bagwi chwngbo tini oro tongwino borokno chwng support khlainani bagwi. Tamni bagwi hinkhe chwng chini Tiprasa rokni je ostitto tabuk joratwi chini kwrwi haino chwng nugwi tongo, oboni bagwino chwng nango chini Greater Tipraland chwng nango. Chwng saimano chwng jodi chini Greater Tipraland jodi maya hinkhe chwng tai thangwi tongnani moto chini tai mungsa phano bwskango naharmung kwrwi. Aboni bagwino chini bubagra chwngno logi rikha, chini bubagra chwngno dagikha, phan rikha, aboni bagwi bubagrano chwng phan ri tongo. Bubagrani loge tongwino chwng chini Greater Tipraland no chwng adai khlainai, abo chini protigya. Tai chwng bwskango taibo movement khlainai, jara Delhi thangwi tongnai rok, borokno bo chwng oroni simino borokno hambai rio, tamni bagwi hinkhe borok o jaga thangwi tini nok huk yakarwi, samung humung yakarwi borok o jaga tini chini Tiprasa mwthangjaknani bagwi, Tiprasani ostitoni bagwi borok tini ah jaga Jantar Mantar o bok thangwi tini chini Greater Tipraland no bok dabi khlai tongo. Mo dabi no chwng oro tongwi no borok no support khlaio. Chwng tini 5 tarik, chwng tini oro khlaikha. Aboni yagulo chwng khna 6 tarik bo Chwng aphai kwlwino taisa haino hai chwng hal hali bo chwng o jaga kuthum lainai, a jaga bo chwng sei same chini je tinini je movement, o movement no chwng a jaga bo chalogwi thangnai.